Idukason, mo ki nu sta iduka nos mininus gosi? Nu sta kaba pa entra na un mundu di aparensia. Nu ta aparenta un kuza, nu ta sai nu ta da publisidadi, nu ta sai nu ta i nu ta da nos mininu tudu kuza. N ka ta fla di bon i di midjor, N ta da-s di bon. Ô du midjor dja N ka sai si sa ta dadu, mas maioria. Bon dia pesoal, i nu sta li pa más un seson di podcast. Oji nu sta na Kajeta, klima sta favoresenu i nu sta li na spasu ADEC. N ka sabe si é un projetu ki nhos konxe ô nau, mas é un projetu ki a ta anda li na Kalheta grasas a alguns pesoas. Justu di ki ben papia ku un algen ki ki é pilar, ki e ta da si kontributu na es na es prosesu tudu. Nu ta papia di Vani, ki é nos konvidadu pa pa oji. Nu ta spera ben ten un konbersu txeu edifikanti li ku el, ki nu ta absorve másimu di kel ki el pode transmiti-nu, ki nos tanbe nu ta pode partilha ku nhos la na kaza tudu kel ki ki nos nu ten komu propózitu di partilha nhos. Vani, bon dia. Bon dia, bon dia. I Vani é un algen ki dja nu konxe di otras kaminhadas, dja nu konxe algun ténpu, mas prontu, mi ki konxe-l, anhos N ka sabe si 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 nhos konxe-l inda. Purtantu, N ta pasa-l palavra pa el faze si própi aprizentason, pa el fla el é kenha i tudu más, tudu informason ki é nisisáriu. Ah, tá bom, obrigado. Nha nome é Vani, ma Cleiton dja arma apresenta nhos, ami é di Kadjeta, ka Calheta ma li sta fladu, mi é di Kadjeta propi, i bazikamenti ami é professor di matimátika, formadu na área di ensinu, i tanbe ami é trenador, N ta trabadja más voltadu pa futibol infantil. Pa formason i idukason tudu djuntu. I N ten stadu ta presta kontributu voluntáriu na DEC mais ô menus uns 5, 6 anus pur ai. I dipôs, duranti formason, duranti nha lisensiatura, N kaba pa faze lisensiatura na ensinu, ki kaba pa djuda-m agrega más kuzas ainda pa Pamodi é ki é ka sô é ka sô futibol, nos é un skola di inisiason disportivu, ma nu ta krê djunta senpri kel parti di idukason ku futibol. Dja komu mi formadu na idukason, komu N gosta di futibol, nu panha nu djunta dja da kel ki mi é oji. Ok, pa Vani ser kel ki el é oji, el tevi tudu un prusésu, tudu un kaminhada. Bu fla ma kumesa 6 anus atrás, sensivelmenti. I modi ki kumesa kel kaminhada ô di undi ki ben kel gostu? Houve algen ki dispertau kel kel kuza na bo ô? Gostu pa futibol é desdi kriansa. Desdi kriansa, maioria di nos nu gosta di juga, nu gosta di odja ta jugadu. Dipôs, N stive prezenti, pur izénplu, na otus klubis na Kalheta, N ba ta bai. Dipôs ki txoma-m atenson pa prujétu mésmu en si, é más kel fórma ki kuzas ta lebadu a ser. Pamodi sénpri, pelu ménus na interior di Santiagu, nha spiriénsia, asvês nu ta pega un prujétu, nu ta kumesa anda, má nu ta anda si, sénpri un pé atras. Nu ka ta kumesa si ta fla, no, nu ta faze da sertu. Nu ta kumesa ku kel ideia di dja nu kumesa, si ka da sertu nu ta para. Ma i pa kel ki senpri N ta odja na kaleta, di ki un dja dura, dja dura dja, N fla ki tal N I komu senpri N tivi kel interesi na ser trenador di futibol, N ba ta bai, N ba ta ba ta odja, N tivi monti tenpu na stájiu N pode fla-u, ku kolegas ki, gosi N ta txoma-s di kolega, mas antis es staba na un nivel totalmenti diferenti di mi, dja ba ta fika la N ta odja, N ta prende, N ta bai, N ta prende, N ta bai, N ta prende, dipôs ben fazedu kel konviti i si N kre entra, si N kre faze parti komu menbru, N aseita. E é o que hoje. Ok. Ten prosesu, ten rezultadu i pergunta prátiku é, ta rezulta tudu kel kaminhada ki nhos faze ô na bu pontu di vista ata bali pena tudu kel trabadju ki ADEC ten fetu i bo propriamenti tanbe komu un kolaborador i komu un digamos, entri aspas, material ki ata pô mô, ki ata envolve, sa ta intende? Sa ta rezulta tudu kel kuza ki nhos ta faze ô nen pur isu? Ben rezumidu, N ta fla ma sin. Ta fla ma sin, dipôs pa N justifika, N ta fla-u, nos nu ten kel dôs pilar ki ta susti, nu ten idukason, nu ten disportu. Óras ki nu ta papia na idukason, dipôs nu ta fla sa ta rezulta sin, pamodi bu ta odja ADEC ta faze akunpanhamentu di kriansas duranti anu letivu interu. Nu ta oferese splikason, nu ta oferese aulas di riforsu, nu ta oferese material, dipôs na fin óras ki bu odja kes kriansa ta tranzita di anu. Dipôs, un di kes izijénsia pa sta na nos skóla é bu ten ki ten non susésu, má bu ten ki sta na un nível ilementar, standard asi pa N fla más sértu. Bu ten ki tene un nível médiu, bu ka pode ser, bu ka ten ki ser mutu bon, má tanbê bu ka pode sta asi, bu ta oferesedu tudu kondisons pa bu ka aproveita. Dja, kómu sénpri nos kriansa ta sta na kel nível médiu i ten alguns mesmus ki ta distaka pamodi li na Calheta nu ten kel dos skola di ensinu básiku ki é kel di Txada Batalha ku kel otu di Veneza i senpri ta sta la atletas da ki ta sta na kuadru di onra ta sta na kuadru di silensiu dja nu pode fla no ma nos trabadju sa ta da frutu i dipôs óras ki nu volta pa kel otu ladu ki é disportu i ki ta avalia, sima nu sabe, ki ta avalia disportu, si ta da sertu, si ka ta da sertu, e mas é troféu. I nu ten klaru forma di prova ma nos trabadju sta ta da sertu. Pô, para alén di kel parti di formason, óras ki nu entra na konpitison, senpri nu ta traze bons rezultadu, bons rezultadu pa kaza. Ya, i anhos ta kustuma ta pega di kriansas di ki faixa etária i ti undi ki nhos ta ba ku el? I normalmenti kriansas nu ten eskalon difinidu, nu ta kumesa na sub 7. E logu kes kriansa ta sta na primera klasi, segunda klasi, dipôs nu ta bai te sub 15. Antis nu tinha sub 17, eskalon sénior, futebol fimininu, mas la dja é tema pa un otu konversa. I ma normalmenti gosi nu tene te sub 15. Ta kumesa na sub 7 nu ta bai te sub 15. Nton nhos ka ten sénior? Sénior dja pa kel époka disportiva ki tirmina nu ka tinha. Ok. Nton, ok, antis nhos tinha? Antis nu tinha son. Nton signifika ma minis ta bai te sub 15 dipôs go es ta ingresa na otus skolas ô? No, normalmenti asin, no gosi no tene un parseria ku un otu skola di formason tanbe di Calheta, ki txoma Juventudi. Es mes ten atletas di kes skalon mas baxu, so ki nos no ten mas txeu. Dja atletas, pur izenplu, ta sta na reki di subi 7 ti subi 15. Ora ki es sai di subi 15 pa bai subi 17, dja pa e ka fika sima no ta fla riba rua. Komu no ten protokolu ku kel otu skola, e ta sai di reki e ta entra na Juventudi diretu. E ta entra pa sub 17, Juventude ten sub 17, ten sênior, ten sub 19 tanbe. Dja e ta kontinua kel prusesu, e ka ta e dizisti o pa nu larga-l da mô. É un prusesu kontinuadu, un parseria ki ten entri kes dos skola. Ok. I sima nu sabe, indivídu, nos tudu nu ten nos própi stória, nos própi trajetória i nos tanbe nu ta kaba pa madurese txeu i transforma txeu a partir di relason ki nos nu ta ten ku algun kuza ô ku algun algen. Vani e ingresa na dek i e ba ta krexi, N ta kridita, ta spera ma sta sertu. I di ki forma ki bu ta oia bu kabesa di 6 anu atras ku gosi i frutu di kel interason ki bu tevi ku adek? Ou seja, kuze ki muda na bo? Kuze, kal ki é mudansa ki bu xinti ma bu tevi? Maior mudansa mesmu foi odja kel parti di mi komu un adeptu, komu un entuziasta di futibol, 6 anu atras nha kabesa era un kuza totalmenti diferenti. Futibol é un jogu di konpitison, bu ten ki bai bu ten ki juga pa bu ganha i ka inporta modi ku sa ta ganha, bu ten ki ganha. Ma dipôs di kel prusesu bu ta ta entra na formason, bu ta ta persebe ma futibol é ka sô kel-la. Ten más kel parti di interason, ten kel parti di djuda kriansas, pô, kada un kriansa ku ta na kanpu, é sima pur izénplu, dentu sala bu sô ta tene tantu alunu diferenti, kada alunu ta ben ku si prubléma. Imajina dentu sala bu sô tene tudu kel trabadju la, tene kel grandi mison la, bu tene un monti algen, kada algen ku si kabesa, dentu di un spasu fitxadu. Imajina agora la kanpu ki é spasu totalmenti abertu i numeru di kriansa é mutu más txeu. É un kuza asi, bu ta ba ta bai, bu ta ba ta bai, dipôs bu ta ben odja ma prinsipal é ne ka konpitison, prinsipal é formason. Pamodi sima kel sinhor fundador da DEC ta fla, Bernardo, prinsipal é ka forma bons jugadoris. prinsipal é uza futibol pa bu forma bons algen. I éra justamenti sobri kel-la ki N sta ben perguntaba bo, modi ki nhos ta Nhos formador, N ta kridita ma es sta más priparadu pa es intende kel-la. I kriansa óras ki el ta ingresa na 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 skóla di futibol, automatikamenti el ta asosia se kabésa a futibol. Modi ki nhos ta konsigi ekilibra kel balansa di moralidadi, pa nu ta pâpia di moralidadi propriamenti dita, ki é formason di própi ser umanu, i kel otu ladu konpititivu ki é própi di di futibol i di própi ser umanu? Kel-la má ki N ta fla-u. Na kes skalon Pelu menus ai te subi 3 inda ku ta fla ma inda bu sta trabadja so ku kriansa i komesu di adolesenti. Bu ten ki inkuti-l kel ideia di ki el sta ta konpiti sin, el sta ta trena pa el konpiti sin, ma u mas inportanti é konvivi ku otus kriansa, konxe otu realidadi. I dipôs el ten ki kria ku kel ideia di el krê ser jugador di futibol, ma bu ten ki dexa-l klaru i ben klaru mesmu ma ten otus kuza ki pode ser. I e pode uza disportu so pa divirti. E ten ki leba-l a sériu sin, ma i se ka da jugador di futibol, e ka fin di mundu. E pode ser ki e gosta di juga bola, ma e ka sa ta pensa na kila komu si profison futuru. Komu mi, pur izemplu, mi gosta di juga bola, N gosta, ma N gosta mesmu. Ma mi nunka, desdi mininu, N ka ta fla, algen ta pergunta-m, Kuzê ki bu kre ser? Pa N fla, ami N kre ser jugador di futibol. Kila e, bu ten ki dexa kriansa ben klaru ma izisti munti opson i bu ten ki leba-l a splora mesmu, nen ka so pa bu fla-l, ten ki mostra-l ma el pode leba futibol sin djuntu ku el, ma mi debe faze otus kusas. Kel parti la, i kal ki é bu vizon ki bu ten en relason a skolas di futibol na Kabu Verdi? I pamodi kuzê? N ta papia, si kalhar, ma ser jugador di futibol já profisional na nun kau di mundu i ka debe ser fásil, i inda más pa un país komu Kabu Verdi ki txeu bês pa Ministériu di Idukason, di Disportu ta mostra alvês alguns lakuna na monti sintidu, si pur izénplu nen papia di futibol di forma más más profisional da ten ta papia di seleson nasional ki ten Sendu seleson nasional ki ta riprizenta-nu internasionalmenti, es ten munti difikuldadi, no ta papia di lojistikas i otus kuzas mas. I nton imajina oras ki nu ta ten skolas di futibol na kumunidadi propi, undi ki nu ten kel kel realidadi di propi Kabu Verdi na mundu en relason ku futibol. Inda nu sta ta da pasus, nha nu dizenvolve txeu, ma verdadi é ki inda ten monti kuza pa faze. Sta maior. Ya, kel, kel, kel ideia di, di ser jogador di futebol é, bu kre fla ma, ma si kalhar un bokadu utópiku ô un sonhu dimaziadu, tipu, ka pa nos realidadi inda. Modi ki N ta fla-u? Si fosi, pur izénplu, uns 10 anu atras, algen ta fla-m, ami N krê ser jogador di futibol profisional. N ta fla, nah, li Kabu Verdi ka ten komu. Ma gósi li un kriansa di 12 ô 13 anu ta fla-m si, N krê ser jogador di futibol profisional. N ta fla, parabéns, luta, bu ta txiga la. Dipôs, óki el fika ku un pé meiu más ô ménus atras, N ta fla-l, odja pur izénplu, sta jogador di futibol profisional li di Kalheta, el sai li di Kalheta, pasa joga na Santa Clara, la Purtugal, pur izénplu. E sai li di Calheta, e sai li di Adegue propi. N ta fla, é un, é un sonhu modi ki N ta fla-u. É ka fásil, pamodi nes vida pa bu txiga la bu ten ki luta, nada é ka fásil, ma é ka inpusível tanbe. É difísil, ma é ka inpusível. Ma N dismostra kantu. Ma dipôs ten kel otu parti di pa bu ser jugador di futibol profisional, Trabadju é li di bazi. I na Kabu Verdi inda nu ka ten kel sistema ki ta favorese formason. Pamodi normalmenti ken ki ta trabadja ku skolas di inisiason é trabadju voluntáriu. I trabadju voluntáriu infilismenti gosi li ka kredu. Bo skola ten alguns ate ki ta kobra algun kota, ma bo pur izenplu si bu ten 50 kriansa, na tudu poku bu ten 50 kriansa, imajina 50 kriansa Na tudu poku bu ten ki ten pelu menu un 3 munitor. Algen pa tra si tenpu pa e ba kuida di kriansa sedu ku tardi o di sedu pa tardi i un kuza ki ta iziji tenpu. Ta fla no tenpu nu ta fazi ma bo ku bai la bu ta fla no i nha trabadju. Dipos ten kel otu parti di N ta trabadja pa N poi nha panela riba. Si ba ta trabadja, kel trabadju ka ta poi panela riba, otomatikamenti, mesmu ki bu kabesa sta viradu pa la, ten kel otu parti ki sosiedadi ki ta faze-u kanpanha ta fla, no, abo bu ka sta prontu. Bu ta perde tenpu ku un kuza ki bu ka ta ganha pratikamenti nada, abo ki tenpu bu sta fika omi nton. Kel-la ki é maior barera ki ten, bu ten ki konsilia vida profisional. Un kuza ki é ka prufisional, e ta da-u kel satisfason, má e ka ta da-u kel benefísiu ki bu fla, nau, é trabadju ki N sta nel. É voluntariadu, bu ten ki, bu ta faze-l pa bu xinti ben. Má prubléma é algen pa faze-l, un del. I sta kada bês más poku pa el. Ok. I kel dôs kuza la ta parse un poku paradigmátiku. Óki no ta pâpia primeru di, pelu ménus ki N kapta di bu konbérsu, kel kuza di, ya, É dos paradigma. Paradigma di panela ki ten ki podu riba i un kuza ki bu gosta di fase, ki maioria di nos si kalhar nu ta vivi kel kuza la, sobritudu pesoas óras ki ta sta na prujetus ki ki é voluntáriu, i tanbe kel otu ladu di di sonhus di kriansa. Mésmu ténpu bu ten ki ta da pirmison pa sunha, mas o mésmu la mé tanbe bu ta trabadja-l pa el ten kel maturidadi pa sebe ma nen sénpri. Nen sénpri ka. Ma se sonhus nen sénpri pode ka bai na se pretensons, bota pa el ka dizikilibra dipôs, pa el ten stofu emosional pa el suporta. Acho ki más é pa trabadja-l na ideia di ki É ka kel ki bu krê, é más é kel ki bu meste primeru, kel ki bu krê dipôs. Kel é kiston di maturidadi tanbê. I kal ki é prinsipal dizafiu ki bu ta infrenta abo na idukason di kes kriansa? Maior dizafiu atualmenti N ta fla ma kel, N ka sabe si N ta fla dizinteresi ô falta di interesi. N ka sabe kal, si dizinteresi ô falta di interesi. I pais, pur izénplu, bo imajina bo ta poi un fidju na na skóla, bu ten ki bai pelu menu un bês ô dôs bês pa mês pa sabe modi ki bu mininu sta. Bu ka ten ki spera ti ki skóla txoma-u pa ba sabe modi ki bu fidju sta. Kila é un kuza ki N atxa ma devia serba natural. Ta poi fidju na skola, bu ten ki já sabe del. Pamodi ka kel stória ma N ta fla, bo ka sa ta panha mininu pa fulha la skola. Nen bu ka sa ta manda mininu skola. Bo kre pa mininu ba skola pa da rezultadu. Dipôs, óras ku volta pa formason tanbe na futibol, é mesmu kuza. Bo ten munti pais, pur izénplu, ki ka sabe ken ki é trenador di si fidju. Mi N ta atxa ma kela é bu sa ta apoia bu fidju. El ta fla-u, Mamá ô papá, mi N kre ba trenu. Bu ta fla, Ok, bu pode bai. Mininu ta labanta, ta bai pur si npenhu, pur si sforsu, pur si kerer. El ta labanta, el ta bai numa bo. Sta bon, às vezes ta aseitadu, às vezes ka ta aseitadu. Nen senpri ka ta da pa aseita tudu mundu. Dipôs, óras ki bu aseita mininu, bo pode tene kel ideia si, fidju di fulanu. Má ta kontise montis kuzas ki bo ten ki sabe kenha ki é pai di mininu, kenha ki é mai di mininu, pa bu txiga nel pa bu papia ku el. Má abo tene 50 kriansa, bu ka sabe ken ki é pai, bu ka sabe ken ki é mai, bu ka sabe ken ki é avó, bu ka sabe ken ki é responsável pa kriansa. Bo gósi li dja po fla, po intxi boka pa fla, nau, pais di kriansa é un kuza meio paradigmátiku mesmu. Gósi li po fla, responsável di kriansa. Ô pai ku mai, maioria ka sta. Dipôs bu ta fika na kel inpasi. Bu ta ba kóre tras di pai ku mai di kriansa ô bu ten ki ta spera ti ki es ben bu tras. Às vezes bu ta bai, às vezes bu ta spera. Pa mi, kel-la ki é maior difikuldadi. Pamodi, para alén di nu ka ten kel kultura di ba buska sai, buska satisfason, Apoiu tanbe, bo ta fla si. Tudu kriansa ta fla no, i mi pur izénplu, N ka bai jogu pamodi nha mai ka sta la na kaza pa N fla-l. Ô mi N ka bai jogu pamodi N ka konsigi fla nha mai. E mi óras ki kriansa fla-m si, N ta pensa lógu i ka ten kel diálugu. El sa ta bai trenu má i si responsável sa ta oi kel trenu ki sa ta oi komu un pasa tempu la kantu e ka fika riba rua dipôs pamodi si é un pessoa ki ta apoia si fidju el mesmu el ta ten kel noson di normalmenti fin di simana ta ten jogu el ta ba ta pergunta duranti simana ten jogu ka ten jogu ten algun atividadi o ka ten ma dipôs bo ka ten bu ka tra bu fidju kel liberdadi di ba papia ku bo sobri trenu pamodi trenu nu ta toma-l komu un kuza di pasa tempu É un kuza ki e ta faze logu ki es sta kriansa sin, pa ka ten otu kuza faze, ka ta trabadja pui nen mininu. Ma ke kumesa atinji idadi di adulisenti, ke kumesa ta txiga na joven, ta fla, no, bu ka ten nada ki faze kanpu, la kanpu nada bu sa ta atxa. Dja ta fika ta dividi. Po ten uns ki mesmu ki pais ka kre, ta kontinua ta bai sime. Ma kila N atxa ma é ka dretu, pamodi kriansa ta ba faze un kuza ta fla, No, e kre sa ta bai. Ma si pais ka kre, por tudo ou por nada, el é kriansa inda. E ten ki da si grandi satisfason, e ka pode sta ta bai kontra si grandis. Dja mi N atxa ma nu devia. Enkuantu responsável, óras ki nos kriansa disidi na faze un kuza ki é dretu, na kel mundu li xeiu di kuza mariadu, bu fidju dja disidi na faze un kuza dretu, apoia-l, djuda-l i pintxa-l na kósta pa el bai más, ka bu dexa-l dizisti. Agora, envês di bu faze kel-la, bu ka sta nen aí i inda asvês bu ta poi barera. E é kel-la ki ta. Kel-la é txeu, é un kuza konplikadu própi, é konplikadu i si nu papia a nível mikro, nu ta papia di bo enkuantu i kolaborador ki ta sta li na ADEC, bu ta faze bu trabadju, bu ta xinti auzénsia di pais. Má tanbê si nu ben avalia-l a nível mikro, nu ka studa-l, nu ba ta observa-l enkuantu viventis, ya, nu ba ta observa ma ma realmenti ma auzénsia propriamenti di pais, ker si ker pa kiston di viajen, ker pamodi, sima bu fla, kiston di interesi, Ya, pamodi tanbe ten kes ki ta nase sen pai, ki é un kusa ate ta parse un paredi. E, izatu, e ta nase sen pai, ta nase sen mai, sen, sen, sen responsável. I realidadi, si kalhar, di, di, di nos propriamenti li na Kabu Verdi, sa ta intende? Kel tema li foi anplamenti abordadu, ker na akademia, ten diversus estudus propi ki ta mostra ma nos nu ten un sosiedadi ki é fragmentadu na kel pontu la, i Mas óras ki nu ten un ideia na kabésa, tipu i es organizason es tinha un ideia na kabésa, es tinha un prupózitu, má si própi sosiedadi, si própi pesoas ka sta priparadu pa resebe, pô, nhos ta trabadja ku pesoas. Ten ki trabadja. Ten ki trabadja ku pesoas i si pesoas ka sta minimamenti priparadu pa pa resebe el, bo tanbe bu ta fika ku trabadju i ta fika tipu amputadu pamodi kel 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 otu kiston, bu sa ta intende? Dipôs, óras ki bu pega na kel kiston di pesoas sta priparadu ô ka sta priparadu pa risibi, bu ta faze trabadju voluntáriu. Eu sou voluntáriu, bu sabe ma ka sa ta pagadu pa faze-l. Ma pesoas tene kel kuza na kabésa, nau, el ki sa ta faze kel trabadju la, e pamodi el sa ta pagadu, e di grasa ki el sa ta faze-l, nau, el sa ta pagadu. Agora, el ka sa ta dexa-nu sabe pa nu ka pagadu sima el, ô el ka sa ta dexa-nu sabe pa nu ka fla ma el sa ta pagadu. No fundu ten kel, ten kel kontradison di ideia, pesoas ta fla, nau, el é ka duru pa el sa ta trabadja el so, ma kel-la é un Não, un é kuza ki meste trabadjadu, Trabadjadu, menti, sim, ma exatamente. trabadju voluntáriu ten ki ten. Sim, e não, kel-la ta pô-m ta pô-m da un axega até inportanti. Anos alvês nu ta akredita na monti kuza ao longu da vida, nu ta fla ma nu ta akredita na na ser supremu, nu pode txoma-l di Deus, kada kenha ta ta da-l si nomi, ma nu ta mostra na nos ason ma nu ka ta akredita realmenti, bu sa ta intende? Tipu, nu ka ta kridita ma un algen, tipu nos tanbe, pamodi kel-li é un rialidadi i di nos komu projetu, mésmu djuntu komu projetu, na ta papia di ADEC komu projetu. I simana anterior N tive un konversa ku ku Nilton, Nilton César, i N ta spera ma el ta kunpanha kel podcast li. I ki es ten kel projetu di di djuda-m lenbra nomi la. I kel kanal di kuza di transmison di jogu. Ah, Gafte Sports. Es ten Gafte Sports. Nton, u ki N konstata é ki óras ku ta faze kes tipu di trabadju la, pesoas na ses kabésa ma bo bu sta xeiu di dinheru. Bu sta ta intende? Bu sta xeiu di, ya, bu tene priviléjiu pa tras. Pamodi kuzê? Realmenti nos nu ka ta kridita na umanidadi ki ten déntu di nos. Nu ka sta kridita un na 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 kunpanheru, sta ta intende? I pesoas óras ki si es ten tendénsa tanbê na kridita ma vanita pa dinheru. Bu sta li pa dinheru, ma i dipôs, aliás, bu sta li pa dinheru. Pa dinheru bu ta tra di bu bolsu, pa dinheru bu ka ta pirdi, bu ka ta dexa di ganha, bu ka faze un kuza ki bu ka ta pagadu, bu ta faze-l so pa bu xinti ben. I dipôs bu ten ki fika bo ta aseita krítika pa kuza ki bu ta faze ki bu ka sa ta pagadu. Kila ki é un bokadinhu frustranti. Ya, é un bokadinhu frustranti. Pesoas, i dipôs bu óras ki bu ba tenta faze pesoas intende, nau, mi é voluntáriu. Pesoas ta kaba ser ignoranti ki bo ki às vezes ta roti ki dexa pesoa la, dexa-l pensa kel ki el kre la. Ningen ka kustuma fla-u, ma bo ka gosta di ma bo ka ta faze kel kuza nau. Bo ta pergunta-u kantu ku ta pagadu. Kel é kuza ki N fladu txeu, ma prinsipalmenti kantu N ta daba trenu di tardi, trenu éra três óra. Você imajina três óra di sol li kaleta ki bera mar. Oi, un sol ki ta kema ki às vezes ka ta dau gana bai nau, ma kuma ku ta faze? Bu ten ki bai. Dipôs, óras ki bu karega bu bólsa di material pa bai, pesoas ta fla-u, ai, vê, ma bu ka sta prontu. Kel ki ka, kel di kes parti ki ka ta fla-u si bu ka sta prontu é kel ki ta fla-u, Bu ta pagadu monti dinheru, pur isu ku sta dentu sol. Realmenti nu ka ta, nu ka ta akredita na nada disu. N ta lenbra tanbe kantu N entra di ki di novu komu jugador, imajina, trenu éra uma i meia. N ta baba, N ta baba skola, skola na Krus Grandi. Abo so sai, bu ta sai, ta sai 1,50. Mori ku ki mi ta sai 1,50. Unda nha ta trena 1,5. Maioria di bes nta sai ba uma ora, 1,20, spera karu, karu na kel ora la ten, undi karu. Nta ben nta txiga kaza, nen bu ka ta almusa dretu pa mi nxinta pa N kume sima N ta kre pa N almusa mesmu, modi ki N ta trenu go. Algen sai N ta ben N ta ba trenu, pesoas ki N ta kontra ku el na kaminhu. Ma bu ka sta prontu, abo nada faze bu ka ten nton. I dipôs, mo ki N ta fla-u? Maioria di pesoas ka sabia si N ta studa la kuzê grandi. Maioria di pesoas es sta más atentu, é tal stória, pesoas sta más atentu a kuzas ki dja es tene dentu kabesa, es tene un ideia ma é kel-la ki bu ta faze, ma é kel-la ki bu ta pagadu. Mi, pur izénplu, kantu N kumesa ta trabadja li liseu di Kalheta, pur izénplu, monti pesoas ta fla-m, Nau, abo gosi ka meste fika na redi. Pakê? Bu ta perde tempu, bu trabadju dretu, kili kila. I dipôs, kel é más un kuza ki pesoas dja tene dentu kabesa. No, si bu tene bu trabadju fixi, ta ganha dretu, si dani voluntariadu, bu ten ki ba goza bu trabadju, ten ki ba goza bu dinheru, skese kes otus la, kel é trabadju pa algen ki ka sta na nada. E justamenti o kontrariu, bo. Poi bo ki dja ten, ma el ta fla, bo ki dja ten forma di poi panela riba, Bu tene bu tempu ki ta da pa jeri, bu ta djuda kel algen ki sa ta meste. Não, kel la tanbe, por akazu, ten kusa ki algen ta fla-m, txeu pesoas ta fla-m, Nah, bo gosta sta na praia, Sta ta larga trabadja, so mal. sta txá dinheru. Ora ki N fla-s, nah, mi N ten ki ta ben tudu fin di simana pamodi, ô N ka ta ben tudu, ô N ten ki ben pamodi, ya, N ten runion ku minis. Tipo, N ta fla, ma es ta paga so ben, ma na verdadi es ka ta leba-m sériu, nau. Es ta atxa tipo, ya, ma Bu gosta di bu aproveita bu vida, bu sai? Ya, mo Di ki otu N ta manera. Es ta txama kel Cleiton, pur izénplu, staba na skóla i fins di simana ta pensadu ma bu tinha ténpu livri, ma bu ka tinha. No, kel Cleiton la e ka ten nada pa fase, el e Pur isu ki. Bagu na rua, pur isu ki el sa ta pega na voluntariadu, el sa ta pega mininus, el sa ta pega grupu di jóvens. Ma gosi fini si trabadju, Dexa jovens pa la, otu algen ta pega. Ma mi ku N ta atxa ma é justamenti Cleiton ki dja tene si trabadju sertu, Ki ten ki dja tene si ganha pon, el ten ki djuda un kuzinha tanbe. Pamodi si kada algen ki tene si trabadju sertu, el faze un bokadinhu di voluntariadu. Ya. Ma kel-la e ta faze-m pensa tanbe na un kiston. Será ki kel-li é ka un kiston di propózitu tanbe ki bo bu ten kómu ser umanu? Ah, bon, kel-la dja. Quando N fla kel óra, parse-m mi konversa ku otu dia. Pamodi óras ki bu ta fala di propózitu, bo ta fla i. Bu ka ta kridita na propózitu? Mi N ka ta kridita ma ki N ta fla. Ten un propózitu, mi N ta kridita si. Nu ta pia, nu ta faze. I bu gosta di faze un kuza, bu tene pusibilidadi di faze-l, bu ta faze-l. Bu gosta di faze un kuza, bu ka tene pusibilidadi, bu ta disgadja, bu ta buska manera di faze-l. Bu gosta di faze un kuza, bu ka tene pusibilidadi, bu ta txiga djuntu di kenha ki sa ta faze-l ki pode djuda-u faze kel kuza. É tudu un kiston di, non so di kerer, ma di forsa di vontadi. I tanbe, na maioria di ves, un kiston di bu tene, bu konxe un algen ki ten spiriensia, bu djunta ku el, bu, pelu menus pa bu inisia. Pamodi, bu inisia bo so na un kuza, e N ka ta fla ma é eradu, ma acho ki bu ta kumesa sen kel bazi ki é prinsipal. Yeah. Pamodi óras ki bu bai djunta ku algen, é primeru kuza é observason, bu ta ba ta odja pa bu prende. Agora, só poi dentu bu kabesa, nau, ami é Djon, dja N sabe faze. Mi kel-la ki N kre faze, N ta tenta faze. Às vezes ta da sertu, pesoas ta fla, nau, bo é uma bon. Ma na maioria di bes, pesoas ka ta da sertu, pesoas ta fla, dja N fla bo, bu ka sabe faze. Ya, ya, ya. I kel kiston di, di, di papia di propózitu é un bokadu filozófiku até, pamodi óki nu ta papia di propózitu i sonhus, alvês nu ta papia di, di nos di forma pasivu. Sonhador pasivu ou un algen ki ten un propózitu, ma el é pasivu. Ou seja, ele sta, ele sta bai, ya, sta un kuza. El ka ta kria oportunidadi, el sa ta spera pa oportunidadi parse pa el pega. Ya. I é inportanti persebe ma bo, bo ten kel vizon di un ser ki é ativu, ki N kre fase, N pode fase, N ta fase. Ten kel ideia di ki Oportunidadi ki parse bu ten ki aproveita. Si bu dexa un oportunidadi pasa, às vezes pode ser ki el ta ben, ma i Ka da mesmu forma. é más sertu ki el ka ben. Ma é tal stória di oportunidadi parse. Ou se oportunidadi parse, bu ten ki xinta bu spera ti ki oportunidadi parse. Ami N ta fla senpri, i si ka parse? Kal ki é pior? É algen ki oportunidadi parse, el ka aproveita, ô algen ki xinta spera oportunidadi, oportunidadi ka ben? Ya. Pur isu, pur isu ki acho ki nu papia disu ki nós ta fla, ô se ka bo é otu algen ki nsa flaba di kel kiston di spera, pamodi spera na verdadi é un é un mison ingratu, pamodi txeu dja spera ki ka txiga, bu sa ta Ka txiga, ya. Xinta spera, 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 spera enkuantu vida ta ba ta. Ta ba ta bai i dipôs óras ki bai, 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 bon ki N ta fla-u. Ta fla, nau, bu ta faze ténpu, má óras ki bo, bu ta faze ténpu, má apartir di mumentu ki bo dja bu nanse, i nha pai sénpri ta fla, apartir di mumentu ki bu nanse, bu sta más pértu di 100 anu di ki fika ku zeru anu. Bu, bu ka ta fika, ka ten komu fika ku zeru anu, má bu ta ba ta bai Bu ta ta pa frenti, exatamente, exatamente. Nu ka papia di dinheru, nu ka, ya, Vani fla ma nu ta akredita nes palavra, ma N ta bai di akordu ku forma ku pesoas ta perguntaba. Vani fla mi di grasa ki el ta trabadja, mi é voluntáriu. Ma bu ta ganha otu kuza bo. Bu debe ten algun tipu di remunerason ki é poi, é ka dinheru, é ka saláriu, ma é É otu kuza. saláriu, un ki N ta fla-u. É un gratifikason, ma é é un é un gratifikason, é pa kuzas báziku. Subsídiu. Acho que é ka ta txiga subsídiu. É un gratifikason pa trabadju voluntariadu. Yeah. Pamodi, bo tanbe, mesmu ki Bu sta faze voluntariadu, bu ten bus nisisidadi pesoal, bu nisisidadi ki é u básiku. Bu ten ki tene dinheru pa bu sobrevive ku u básiku. Inda más na kel mundu kapitalista li, bu ten ki tene kualker kuzinha. Dja na undi ki, ti undi ki organizasons pode, es ta djuda-u di un forma o di otu, ku un gratifikasonzinhu si. Ok, ok. Agora, Nata, Nata kre perguntaba sobri kal ki é maior prémiu O maior prazer ki bu tevi enkuantu bu stevi li? Kal ki foi maior vitória? Maior vitória? Ou di forma prátiku, konkista ese troféu, pode ser, ma tanbe di forma simbóliku, ki bo bu xinti kel maior satisfason dentu bo. Por akazu, N konkista alguns troféu na reki, bo. N konkista mutu troféu, ma nha maior amor ki N ta fla-u. Ki N ta fla-u si, nha mison dja sta fetu, mison kunpridu, nha trabadju fetu. Foi un rapazinhu, kantu N entraba na sub 13 na komésu, rapazinhu é, mo ki ta fla-u, é di la di interior mésmu, é la di Son Miguel. Ses família ben pa Kalheta, ses gen, se pais viaja, fika ku se avó. Imajina un rapazinhu la di Son Miguel ben Kalheta, e ten se talentu natural ku bóla, má i dipôs e ten kel raiva dentro dele ki pega dentro, tem um revolta dentro dele ki mi ka sabe di undi ki ben. Dipôs, e konvivênsia, por exemplo, horas ki bu sta fora di un ambienti, ki bu ben pa otu ambienti, é totalmenti diferenti. Pamodi, imajina, el tudu kuza é na bazi di gara, el ten talentu sin, el é bon jogador, ma el si maior motivason é briga i dipôs el óki entra dentu kanpu el ka ta briga so pa el, el ta kaba kualker kolega di sel ki entra nun konfuzonzinhu el dja sta la dja pidi fini, dja sta la pa briga, el sta dispostu a briga pa tudu kes otus. Ma prubléma é pesoa óki sta dispostu a briga pa tudu algen, bu pode ten serteza ma el ta kobra-u kualker kuzinha ki bu faze eradu el ta kobra-u. Má kel rapazinhu N striba ku el, N striba ku el, N striba ku el, N striba ku el I N ka sai se é pur sorti, pur distinu ô pur propózitu, ku ta fla. Es tivi riba linha pa ser expulsu pamodi na komésu konportamentu, meu Deus du séu, ka ta konportaba nada. Má dipôs nu ten más ô ménus un anu ku sais mês djuntu. Kantu N bai pa sub 13, el inda staba na idadi sub 11. Sô ki na sub 11, el ten se korpu un bokadinhu dizenvolvidu, dja rapazinhus la é más pikinoti, é mesmu idadi ki el, má dja pa se fíziku, dipôs pa se konportamentu iritadu, el ta irita ku kualker kuza, el ta krê diskontra más pikinoti. Dja N panha-l mesmu ku el sub 13, ta pô-l na nha ekipa, sénpri nu ta konversa, nu ta bai, nu ta bai, nu ta bai. El viaja bai Purtugal uns 5 mês más ô ménus. Dipôs e faze-m pididu di amizadi na Facebook i du nada si. N pensa, N pensa, N ka seita el. Rapazinhu nada faze na Purtugal, el ka tene. El fika seta manda-m mensaji, di serteza. Nu tava ta konversa, nu ta konversa, ai dias go e manda-m un audiu. E fla-m ma e staba ta faze testi na un kolónia ki di férias ki ben fika-b. E staba ta faze testi. Nha bai, nhos pode juga pa li, pode juga pa la, nhos pode juga diféza, dipôs nhos pode juga la avansadu, nhos pode juga la la lateral, nhos pode juga monti puzison, ma dipôs nhos fla ma e pasa na tixi, ma mi mi pasa el ku más 50 i tal. É tal stória oportunidadi, se oportunidadi dja parse. Dipôs e fla-m ma e ka seita. Kantu e fla-m ma e ka seita, dentu mi N fla, bo. Burru tanbe, ma bo la Benfika, Benfika dja faze-u proposta pa ba trena ku es un mes, bu ka ta sigi. Dipôs N fla, ma peraí, e ka burru nau, nton mi ki inxina-l mal, pô, mi sénpri N ta faze asi. Futibol, óki bo é kriansa, mo ki N ta fla-u, bu ka ten ki ba fika sujeitu a umilhason pa bu juga bola. Pamodi na kriansa, bu prinsipal objetivu é divirti. Dipôs N fla-l, pamodi bu ka aseita? El fla, Nah, ma trenador ma ta sanha ma ka sai papia ku algen. N fla, Aô dja ten idadi di fla algen ma ka sai papia ku algen? El fla, Nau, mi sabe sin. Dipôs N fla-l, ma é ka pamodi kel-la ku ka aseita? El fla, Nau, mi ka aseita pamodi ma es é 50, mi é sô 5 vaga. Ma difisilmenti mi sta odja es ta juga. Mi más panha poi na konpiti entri kunpanheru, ma el kel-la mi ka kre. Dipôs N fla-l, Kuzê ki bu sta faze go? El fla, Nau, ma ten un otu skóla di futibol pértu di kaza di si pais, mi sta ta trena la gósi. N fla, Bu dexa di trena la Benfika, bu ba trena na un skóla ki Bandidu nu ta brinka, ma skola nen nomi ka ten. Dipôs el fla, no, ma la mi ta juga, ma dja, ma na juga la dja konvidadu pa munti otu timi, kel kela. Dipôs N fla dentu di mi, i pelu menu un dja N konsigi muda. I si kada anu N konsigi muda un asi, sta bon. Dipôs N fla, no, ma sta bon, ma asi ma sta bon tanbe. Dipôs nu ata konversa, konversa ta bai, konversa bai ta ben, ta bai ta ben. El fla-m go, Mi pôr avansadu, mi marka un 5 gol ô kuzê na torneiu, má ma dipôs mi fla se trenador ma el ka avansadu. N fla-l, E, el si é avansadu, el sa ta marka gol. El fla, Nau, ma la mi ka ta juga sabi. N fla, Ixi, ma el la Purtugal ta juga, mi sa ta fika ta skoi txeu. Dipôs el fla, Nau, ma ma trenador fla pa es sta abertu ku el. N fla, Ke, ka ten prubléma. Dipôs nu sa ta konbersa si, du nada el fla-m. Ma gosi ma e ma e pode fla ma el é jugador. N fla, no, inda bo é ka jugador, bo inda bo é projetu di jugador. El fla, no, ma gosi ma el é jugador pa bo sina kontratu. N fla, no, sta bon, sta bon. Dipôs kel otu dia sedu, el manda-m mensajen, el fla, ma e skese fla-m un kuza. N fla-l kuzê? El fla, ma el é jugador gosi li, grasas a Deki ku grasas a mi. N fika, N ka sabe kuzê ki N ta responde rapazinhu. Dipôs N fla-l, pamodi? El fla ma kantu mi txiga la, mi atxa más di 20 ki ta juga más di ki el. Má, ma ki pô-l faze-l skodjedu, mi é ka nen fórma ki el ta juga nau, mi é fórma ki el ta trata kes otus, mi é fórma ki el ta sta déntu kanpu. N fla-l, Sta bon, sta bon. El fla, Nau, ma kel-la mi é mi ki inxina-l. N fla bu so, é un kuza ki bu ta tene 20 o 30 kriansa rodiadu, ta ta poi xinta na rota, konbersa, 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 ki alvês es ta xatia ku bo, es ba kanpu es ba juga bola. Bu ta poi xintadu ku es konbersa, pa es ka ta faze sentidu, ma é nisisáriu, mesmu ki es é kriansa, é nisisáriu konbersa ku es tanbe. Dipôs, kantu e ba ta fla-m kel kuza, ba ta fla-m kel kuza, Dipôs, N ben na kanpu, N ba fla kes otus koléga, ma Benedison sta na un timi la, kel-li, kel otu. Dipôs es fla, no, mes atoa el ta poi fotu, ta poi vídiu, kel-li, kel-la. Dipôs, mi fotu ku vídiu nen N ka odjaba, poi na un otu redi sosial. N bai pa N komenta, dipôs N fla, no, N ka ta komenta, N manda-l mensaji privadu. N fla-l. Mi e fla ma N inxina-l ma, ma kel prinsipal, ma sima ki o e ka prende o e skese. Dipôs e fla-m kuzê? N fla-l, kal ki é nisisidadi di sta ta faze tudu kel kanpanha la so pamodi el é númeru 10? Dipôs e fla, na, mi kel-la mi é un primu di sel ki fla-m ó ki a Purtugal mi ka ta juga pamodi li Kabu Verdi ta juga pamodi mi gostaba del, ma la Purtugal mi pera katxa. Dipôs e paga tudu kes fotu, e fla-m un obrigadu la, ma un obrigadu linpu, sen nada, un obrigadu sinplis. Dipôs N fla-l ma indipendentimenti ô el sta di Kabu Verdi ô el sta la Purtugal, el é benedísu, el ka ten ki ba juga pa si primu, el ten ki poi dentu si kabésa, el sta ta juga bóla si ma kualker dia i pode ser ki el ta diskubri otu kuza, pode ser ki futibol ka ta da, el ka ten ki dexa i sera el mésmu so pamodi si primu fla no, ma la Purtugal mi ka ta safra ma nindu ta fla. Dipôs kel-la é un kuza mutu gratifikanti. Exatamente, e nu nu ba ta papia tanbe un poku di di un kuza ki ta kontise txeu, ker é na é na futibol, ker é na kualker tipu di disportu ki nu ta pratika, e ker tanbe na na múzika pur izénplu, ki kel kiston di di bo bu bu dexa di foka sobritudu na kuze ku ba ta faze, bu foka más na pesoas ki sta a bu volta, tudu kel egu Tudu kel i kuzas ki pesoas ta faze ta insufla bu ego ki ta pô-u pensa, Ya, ma N txiga la. I kel-li tanbê é kiston di personalidadi, di preson, tudu kel kusa la. Kel preson ki un kriansa ta sufri. I na kel fazi li, izisti kel preson vindu di fóra? Modi ki N ta fla-u? Prison sénpri izisti. Agora, o maior prubléma é forma ki kada kriansa ta lida ku prison i prinsipalmenti gosi li, forma ki nos, i nen ka ta fla nos adultu, ma N dis gentis grandi ta fla, nos ki ata fla ma nos é adultu, nu ta fala ku kriansa. Pur izénplu, nu sta na un torneiu la kanpu, N faze-l ku ideia di dexa kriansas divirti. Tudu kriansa ka meste sabe si é di ADEC, ô si é di kel otu skóla, ô si é di li, ô si é di la. Basta di kriansa di kel-li, es sta dentu idadi pa mi entra pa nu djuda. Ma i sta más algen grandi interesadu na torneiu di ki própi kriansas. Pamodi bo maioria di rapazis ki ta bai djuga, so rapazis ki ja sta na kamada di uns 17 pa 20 i tal anu. Es komu interzona, es sta más interesadu na apoia ses zona, na oia ses zona ta ganha di ki oia kriansas ta juga bola. I kel-la é un kuza mo ki N ta fla, un kuza ki bu ka ta konsigi kontrola. Bon, bu konsigi kontrola pesoas di 20 i tal anu, pa bu fla-l si, Nau, ka bu sanha na kriansa, poi kriansa pa bu fla pa e xuta bola o pa mo e fai un gol. É un kuza ki nu ten ki sabe modi ki nu sta, modi ki nu ta konbersa ku kriansa, pamodi antigamenti bu ta fla Nau, i ka tinha kel tal stória di prubléma psikolójiku, kel kel otu, ka tinha kel tal stória di bai psikólogu, ka tinha, kriansa éra más duru. Nau, kriansa ka éra más duru. Kriansa ta konbersaba ku el si, kel é sértu, kel é eradu. Bu ka debe faze kel-li, kel-li bu pode faze, kel-li si bu faze bu ta sotadu. Má gósi li nau, gósi nu sta ta dexa kriansa sigi, nu ka ta fla-l kuzê ki kuzê ki é sértu, kuzê ki é eradu, nu ka ta inpoi limiti. Nu ta dexa kriansa ba faze kuza mariadu pa nen raprende-l. Inxina-l ma é ka dretu primeru, dipôs go, si el faze mariadu, pode ti kastiga-l. Agora, nu ta dexa mininus, nu ta fla, no, i nu ka ta fitxa mininu, nu ta dexa mininu livri. Mininu ta faze kel ki el kre, nu ta fla, no, i el é malkriadu, el é mal idukadu. Agora, nu ka ta para pa nu pensa ma óras ki nu ta fla malkriadu, si el é malkriadu, pamodi algen ki kria-l mal. Ten un sinhor ki staba ta fala ku el a poku ténpu li, dipôs I el ta papiaba mi di di un izénplu di un sinhor na Áfrika du Sul ki kontamina senti tal pesoas axu ku HIV. Dipôs el ta intxi kel ómi di di nómi, nómi negativu. N fla, Nau, pa nu ka txoma-l di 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 kes nómi la nau, pa nu txoma-l di mal idukadu. El fla, Nau, pa nu ka txoma-l di mal idukadu, pa nu txoma-l di insolenti, pamodi ma mal idukadu na ta falta tudu, ma na ta falta tudu si família. Nton, realmenti, e ten lójika. Agora, i i un di kes pa já pa sen, ma nos ténpu, ka sabe. Misael pode até ten un pergunta, perguntas a faze, ta pensa ma sin. Ok, ma i i só pa N faze un pergunta, ke kel kiston di kel novu vírus ki N ta fla vírus, ki sénpri pode ser ki ezistiba ténpus atrás, Oji é más evidenti ki kel géra ki ten di grupu, di zonas, kes i grupinhus, grupinhus ki ata forma di tagi, ya, ki di tagi ki ten ki ten stadu ta trapadja realmenti dinâmika di tudu zona, di tudu di tudu kuza. Dentu di ADEC, dentu di ADEC ku kes kriansas ki nhos ta lida ku el, sobritudu kriansas ki sta 13, 14 anu ta sta na kel fazi di adulesensia, sangi ta ferbi na korpu. Ya. Kel kuza la nhos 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 xinti-l internamenti ô el ta pasa un poku au ladu asi? Modi ki N ta fla? E pasa au ladu, N ka ta fla ma izisti pasa au ladu. Pamodi bo apartir di mumentu ki el sta ta pasa na bu ladu, bu sta ta konvivi ku el di un forma diretu ô indiretu, bu sta ta konvivi ku el. Ya, pelu menus atu el izisti. I vantaji di nos, modi ki N ta fla-u, é justamenti kel bu ta toma kriansa desdi mininu. Desdi mininu bu ta ba ta pô-l kel spiritu di ki bu ta ta mostra-l kuzas mo ki ta bai, ta dexa di bai. Dja se, más fásil bu kontrola. Ma ka izisti, N ka ta fla-u pamodi sénpri izisti un ô otu ki pur kauza di anbienti, pur kauza di influénsias, pur kauza di otus fatoris externu, ta vira pa kel kaminhu la. Sô ki bo bu ten ki ser intilijenti o sufisienti pa bu torna distorse-l pa bu ben ku el, i non panha-l pa bu spulsa-l. I dipôs, gósi, kel-la é un kuza ki undi nu bai, undi nu bai nu ta atxa-l. Undi nu bai nu ta atxa-l i nu ten ki sabe lida ku el. Má sima N fla, nos vantaji ki nu ta toma désdi mininu. Bu ta toma désdi mininu, dja é más fásil bu molda-l, bu kria-l un personalidadi ki ta afasta-l di kel-la. Má más konplikadu é óras ki bu ta, pur izénplu, ta ben entra un rapazinhu di 14 anu. Un rapazinhu di 14 anu, el dja tene un persepson di kuzas kriadu. Bo ben panha-l pa bu distrui tudu kel persepson di kuza. Dipôs, bo e ta pasa un óra i meiu ku bo la kanpu, e ta pasa 22 óra i meiu fóra di kanpu. So é kel diferénsa. Imajina bo, kel un óra i meiu ki bu ten. Pa bu jira, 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 jira. É pur isu ki N ta fla ma óras ki bo é formador, óras ki bo é trenador di kriansa, é mésmu kuza ki óras ki bo é un pusor. Bo é ka pusor sô déntu sala di aula. Pamodi bu ta kontra ku un alunu di bo na rua, el ta fla, el ta fla-u pusor, é ka el. É intuitivamenti si boka ta fla pusor. Ka ta konsigi fla nómi, ta fla pusor. É pur isu tanbê ki óras ki bo é trenador, ten ki ten kel kapasidadi di ser trenador la kanpu, ser trenador fora di kanpu. Pamodi bo é, pode ser ki bo é trenador so la kanpu, ma bo é trenador dentu sosiedadi interu. Bu ten ki sabe leba bu influensia, bu ten ki sabe sta atentu a sinais, pur izenplu, ki kriansa o ki adolesenti sta da. Bu ten ki sabe ora i manera di interve, bu ka ten ki dexa tudu pa rezolve tudu la kanpu. Si bu atxa xansi di rezolve li sin, bu ta rezolve li sin li. Bu ka atxa xansi di rezolve li sin li, buska forma di, pur izenplu, dja bu odja bu un jugador di bo, pur izenplu, na un grupu di taiu sta un 10 rapazinhu la. Bu ka ten komu, bu ta fla, no, mi mi N ta kre djuda, N ta kre djuda tudu mundu. Bu ka ten komu, na kel mumentu bu djuda tudu kel 10. Kela infilismenti ka ta kre pa fladu, ma bu ten ki fla ki tudu kel 10 bu ka ta pudi djuda. Ma bu ten ki ser go intilijenti, bu ten ki ser spertu pa bu izula di bo, pa bu tra di la, pa bu konbersa ku el, pa bu ba ta mostral kaminhu. Bu ka ten ki fla, i odja-l la, bu ta fla-l, no, dja N odja-l. Óki txiga la kanpu, el fla, i tal dia N odja-u tal kau ku tal flanu na faze tal kuza. Abo dja bu odja-l so na faze kuza mariadu, bu ka ta ba ta odja-l, bu ta dexa-l la, pa fla-l dipôs. Acho ka ta faze sentidu. Exatamente. Vani, un di kes perguntas kuazi pa fitxa, i no ta papia perguntas ata ben i sertus kuzas, i nu sabe ma ser profesor i ser idukador, ser pai ou ser responsável me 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 un alkimia, me un prosesu di transforma i Prosesu di moldajen mesmu. Di moldajen, exatamente, ba ta torna-s na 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 oru ou pedras presiosas. I dentu di kel alkimia, não falandu di kriansa, mas falandu di situason. Ten situasons, pur izénplu, ki ta kontise ki bo é un situason negativu, má bu ten ki ta ten kel kapasidadi di transforma-l en aprendizajen. Nen ka ta fla-u pa bo, má pa mininus própi. Kes kuza la ta kustuma kontise, pur izénplu, óki kriansas utiliza un palavra ki é negativu, un ki ten un konotason klaramenti negativu, ki é palavras ki nu erda-l desdi pasadus, ki kriansas ka ten kel Ka ten kel, es ka ten noson disu, sa ten Kuzê ki es ta fla? Ya, es ta obi ta fla na rua, es ta fla tanbê. Ya, izatamenti. Kel kuza la é, nhos, bu, bo propriamenti bu ta uza-l tanbê, ne? Transforma kes kuzas negativu, un briga, pa bu transforma-l en un kuza puzitivu. Acho ki kel-la é mo ki N ta fla-u. Kel-la é o isensial di trabadju ku kriansa. Sabe pega na kel ki kriansa faze, ô kel ki kriansa tene, ô kel ki kriansa sabe mesmu. Ô panha pa bu jira ti ki txiga na kel ki, non o ideal, mas o más pertu di ideal pusível. Pamodi as vezes nu ta fla, no, kriansa la el é malkriadu. El é malkriadu, nu tanbe nu ta fla-l, Ku faze kel-li, ku faze kel otu, faze asi, faze asi. E ta fika si. Kel-la nada ki el ta fla, N ka ntende. Ka ten sentidu. Ma, pur el ser kriansa, el ta xinta ketu, el ta obi-u ta papia, si kre un óra, nada el ka ntende, ma tanbe el ka ta fla ma el ka ntende. El ta dexa-u la. Inda óki el ka papia, el ta fla, Dja bu ntende? El ta fla-u sin. I kes kuza la te ta pô-m pensa na un otu kiston, ki é Ke, pur izénplu, nhos ten nhos regulamentus internu, nhos ten nhos funsionalidadi, ma mésmu ténpu nhos ba ta resebe algen, minis ki ben la di ses kasa. I mi partikularmenti, N ka ta oia forma di eduka un kriansa si bu ka observa-l. Sima bu fla ma bu ta observa konportamentus, ten kuzas ki bu ta analiza, kes kuzas ki é analizáveis. Ma é prisizu tanbe ten kel ekilíbriu. Mesmu ki ta briga na rua tudu dia i oke ben dia semi ka pode briga. Ma mesmu tempu alvez é nesesáriu intende ma el gosta di briga pa sabe modi ki bu ta lida ku el, bu sta ta intende? I kel é un dizafiu ki N ta atxa tanbe ma ma Ya, mesmu o ki N ta fla é ka konplikadu, é dizafianti bu tene prinsipalmenti kriansas di Nha bu ka ta fla di klasi sosial, bu ta fla kriansas di diferenti tipus di família. Kada un ta ben ku si manera di pensa. Ô pur izénplu, bu ta fla un kriansa ki ben di un família monoparental, sô el ku si mai déntu di kaza ku si irmon, bu ta fla i bu ta kaba pa odja ma si idukason é diferenti, pur izénplu, di un kriansa ki kria el ku si mai, ku si pai, ku si irmon. Dipôs, óras ki bu ta odja kriansa ta fla, Ta ben un kriansa ta fla, nau, i. Ami N ka ta faze kel-li ô kel otu pamodi si N faze, nha mai ta sanha, so sanha na mi, má nha pai ta sota-m. Dipôs kel otu ta fla, Nau, i ami nha pai ka ta da na mi, el ka ta manda na mi. Bu ta odja klaru ma el dja dja tene kel ribelia, el figura paternu ka sta la, i asves ne ka pur kiston di ka kre, é la ki ta ponu volta kel stória di bu ten ki poi panela riba. Bu mãe soltera, pur izénplu, panela riba bu ten ki poi. Dja bu ta kaba arma afasta un bokadinhu di kel papel di kriador. Bu ta kaba pa dexa kriansas asi. Nha ka dexa. Ta kaba pa priva kriansa di un kuza ki gosi bu ta fla, nau, e ta prende. Ma dipôs óras ki e kria, bu ta ben odja ma realmenti éra esensial Ke prendeba na kel momentu. Prendeba na kel momentu, não bi fika pa sai pa prende riba rua. Ya, no fundu tanbe dexa kriansa ser kriansa. Ya, kela kela ke ten ki sabi fla si, bu é kriansa, ten ki prende kuzas di kriansa. Bu ten ki sabi kuzas di adultu, sin, bu ten ki sabi. Ma bu ka ten ki prende faze, bu ka ten ki ba konvivi ku el, bu ka ten ki sprumenta nen nada. Bu ten ki sabi ma izisti sin, ma bu ka ten ki ba ten spiriensia ku el. I kada kuza na si tenpu. É pur isu ki é un bokadinhu konplikadu ta panha kriansas ki ta ben, un ta ben di un família i dipôs óras ki es txiga li, es é tudu ménbru, es é, en prinsípiu, es devia serba tudu igual, má es é ka igual, klaru ma es é ka igual. I kel konvivénsia pode ser ki é konplikadu, má ku ténpu si bu ta ba ta molda, bu ta ba ta regula, bu ta panha un, ta pintxa kel otu, un pode djuda kel otu tanbê. Dja bu ta ba ta pintxa, bu ta ba ta bai. I nu ta agradese pa kes ki ten, pa kel Kriador ki da-nu don di palavra i don di konbersu. Realmenti si nu éra mudu, konbersu éra otu. I tinha konbersu propi. I klaru, konbersu éra otu, ka ten otu. Ma komu kada bes más nos nu sta konvidadu komu seris umanus propriamenti a faze uzu da palavra senpri, i nu ta imajina un senáriu ma Vanita tinha un oportunidadi di di dirijiba pa nhos. ki sta la na kaza, pa nhos ki ka sta li fizikamenti, i alguns palavras, ka últimus palavras, pamodi dja nu odja ma konbersa ku Vani, nu podem pega pur izénplu na figura paterna, dja e ta daba un otu konbersu ki N ta spera ma mi, ma nos di djuntu, nu ta ben ten oportunidadi di papia-l. Kal ki seria últimus palavras, Vani? Bon, o ki N ta fla modi. Últimus nos. Uns. Últimus nos. Ka meste últimus, palavras só. Palavras. Bazikamenti o ki N ta fla é dos kuza. Primeru, i nu ten ki kumesa ta muda nos manera di odja trabadju voluntáriu. Nu ten ki ta odja-l, i sima própi nómi ta fla, trabadju voluntáriu. É ka sô, nos nu ta nu ta djobe sô pa kel párti di voluntáriu. E, diskulpa-m spreson, ki ta faze trabadju voluntáriu é voluntáriu. Voluntáriu na kriolu é bagu, ten ku ta faze. Má é trabadju, é un trabadju sima tudu kel otu. Es trabadju sima tudu otu i asves própi bu ta fla, nau, un trabadju más di ki alguns, pamodi é un trabadju ki bu gosta, un trabadju ki ten ki ser fetu. Bu ka sta ta pagadu pa bu sta la, ma i bu ta xinti klaru ma bu sta ta da bu kontributu pa sosiedadi. Dipôs, u ki N ta fla tanbe, ten kel otu parti di idukason. Mo ki nu sta iduka nos mininus gosi? Nu sta kaba pa entra na un mundu di aparensia. Nu ta aparenta un kuza, nu ta sai nu ta da publisidadi, nu ta sai nu ta I nu ta da nos mininu tudu kuza. N ka ta fla di bon i di midjór. N ta da-s di bon. Ô du midjór dja N ka sai si sa ta dadu, mas maioria. N ka ta fla 100%, mas maioria si. Pamodi nu ta fla, nu odja un sapatu la sin la i dos kontu. Dja nu odja fiju di fulanu ku el i nha fiju ten ki ten kel sapatu di dos kontu la. I fiju fulanu kunpra telemóvel, el tene 15 anu. I nha fidju ku 16 anu ka ten telemóvel, ten ki kunpra-l telemóvel. Fidju fulanu dja ba fera la Fogu. I ma mi nha fidju tanbe, fidju fulanu dja bai, dja tra fotu pa li, dja tra fotu pa la, i nha fidju ta sta djuntu ku el, ta konvivi ku el, ten ki ba fera la Son Visenti. Nu sa ta vive ka sima nos posibilidadi ta pirmiti, nen ka sima nu debe vive. Nu ta vive pa nu bai tenta iguala ku utrus. I kel nos forma, nos manera di pensa kela, sa ta kaba pa afeta nos mininus i mininus ata bira go kada bes mas pikinoti ta kria un kuza ki mi na nha tenpu ka tinha. Mininu ku inveja di kel otu. Un bes ka tinha mininu ku inveja di kel otu. Ta da-u raiva sin, as vezis ta da-u un, o ki N ta fla, ta da-u un rankor, ta da-u mágua di oja kolega li, ma é un kuza momentaniu, ta pasa faxi. Pamodi kuzê? Bu ta odja bus grandis ta trata ku tudu algen, ta konvive ku tudu algen. Mesmu ki es briga oji, ma amanhan es ta torna sta amigu. Ago gosi li bu ta odja ki pesoas ta poi mal di kunpanheru. Nton é kriansas ta poi mal di kunpanheru. Imajina un kriansa di 10 anu ta fla, ami é mal di flanu la pamodi inda ta justifika e motivus ki ka ten nada a ver ma ta fla, afinal, ma ki mundu é li ki nu sta vive? Nton un pesoa, pur izénplu, el ten si kondison ekonómika, pur izénplu, stável, suavi, ta da pa el vive un vida suavi, non di luxu, ma suavi. Bo ta fla, nau, el sa ta ostenta. El sa ostenta, el sa vive di akordu ku kel ki si posibilidadi ta da-l. Abo ô ki bu kondison ekonómika sta na mumentu disfavorável, bo i pa bu ba inpresiona kel pesoa, pa bu ka xinti inferior a kel pesoa. I, i as vezis bu ta fla, Nau, e ka pensa ma el é más di ki mi. Agora mi kuza ki N ta faze, ken ki ten, el ka sta preokupadu ku ken ki ka tene, nau. El sta preokupadu ku ten más txeu inda, el ka sta preokupadu ku bo ki sta ku el más poku ki el, nau. I ten kel preokupason la. E ken ki ka tene, en ves di vive ku kel ki ta da i básiku, buska ten. Nau, e nu sa ta rabenta pa nu pode fla, nau, nos nu ten. Bu ta fla, i mo brazileru sa fla, bu ta trabadja un mes, bu rabenta-l na un dia. Ja sta. Yeah. Dipôs, kel kuza la nu sa pasa-l pa nos kriansa. Un kuza eradu, ma mesmu, N ka di kes ki ta fla kuza eradu, N ta fla ka sertu. Má kel-li N ta fla ku tudu serteza, é eradu N pasa kel-la pa un kriansa. Pamodi nu ta odja mininus, pur izénplu, gosi désdi jardin, ta txora ka ta bai jardin pamodi nau, ma se koléga tene lápis más bunitu ki di sel. Ka ta bai jardin pamodi nau, ma se koléga tene un bólsa di un dizenhus animadu, kel kel otu, el é ka tene, se bólsa é linpu. Di stitch. Ta txora ka ta bai skola no, nha kolega ta bai ku 50 skudu, mi nka pudi bai so ku 20 skudu. Abo ho bu mamá ku bu papá go tene kondisons di bai 50 skudu? Ka tene. N ta fala por spiriensia propriu. Nhas pais tinha kondison di dami 50 skudu pa N ba ku el. Ma bu atxa ma nha pai, kel omi ki bu konxe, nha pai ta tra 50 skudu pa dam pa N ba ku skola, ki mi mora 2 minutu di skola. Kantu N sta mininu N ta fla, el é runha, el ka ta da pamodi runhesa. Ma gosi li bu ta kumesa ta pirsibi, bu ka tinha nisisidadi. Bu ten kuzas ki é prioritáriu, nu ten ki inxina mininus gosi li kuzê ki é prioritáriu, nu ten ki sabe prioriza. Pamodi gosi li informason sta sima sol i undi bu sai ta panha-u, sa ta ben pa tudu ladu, abo bo ki é grandi, bu ten ki pega kriansa, bu ten ki poi xintadu, non so pa bu fla-l, pa so fla gosi li ka ta txiga mas, ten ki mostra ku izénplu. Ya, bo propi ten ki ta ser kel izénplu. Kila ki N sta fla bo, óras ki kriansa txiga na bo pa e konbersa ku bo, é pamodi bo é un pesoa ki ta konsigi abri ku el, un pesoa ki ta sigi mesmu. E ka ta fla-u ma bo é si izénplu, el ka sabe kila é kuzê. El sinplismenti el ta odja-u la, el ta fla, ih, fulanu ta faze kila, mi tanbe N ta faze. I abo, sen persebe, bu sta ta pasa-l un monti kuza, bu ta pasa-l kuza bon, bu ta pasa-l kuza mau. Pur isu ki bu ten ki ivita sértus konportamentu, sértus atitudi, prinsipalmenti na prizensa di kriansas. Bu ten ki ivita sénpri, má bu ten ki sta más atentu inda óras ki kriansa sta la. Pamodi nu sta ta fla, nau, i kel kuza ki ta fladu, i minis di 2000, konbérsu sta na móda gósi li, minis di 2000, minis di 2000, minis di 2000. Má ami u ki N ta pergunta sénpri óras ki algen fla-m, i N ta pergunta dipôs, nen N ka ta perde diskuson, minis di 2000, é ken ki ses mai ku ses pai? É minis di 80 ku 90. Klaru, klaru. Nton, la bu ten mo ki N ta fla-u. É un kuza ki é pa bu ba pensa, pa bu ba djobe, afinal, undi ki sta fadja. Ô fadja sta pa munti ladu ago i mandis nha profesor ta fla, kulpa na txon ka ta fika. Si sta la na txon, N ten ki panha pa N poi riba kabesa Cleiton pamodi si sta na txon, alvês ta panhadu ta poi riba nha kabesa. Kulpa nton nu ten ki poi na algun algen. I kila ki é u prinsipal, nu ser izénplu pa nos kriansa, nu ser mudelu. Ka nu fla so fla ku boka no, nu mostra ku konportamentu. É más konplikadu mostra di ki fla. Di ki fla, ya. Ma nu mostra nen se poku. Izatamenti, izatu. Bon, pessoal, Vani, djuntu nos é más forti, djuntu nu pode. I, mosinhus, nu anda na pasu, na ritmu di pasus ki ta ekoa na nos kurason. I nu ka sta papia di propózitu, má na ta papia di pega i faze. Na ta pega di, na ta papia di, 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 di faze, na ta papia di obi, na ta papia di papia tanbê. I nos nu ta konvida nhos a obi. A obi konbersu, si ten sintidu pa nhos, ya. Si ka ten sintidu, nu ta seta tanbe. I kada algen é diferenti, nu ta spera ma es konbersu li pelu menus ta sirbi pa nhos apresia. Obrigadu pa pa prizensa di kenha ki sigi-nu i pa kenha ki atoia es vídiu. I nu ta sta li pa prósimus podcast, kon serteza, pamodi djuntu nu pode mesmu.